Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maqnarhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu garkawv-aq, aqdui tsawrhaqzaq-euq mawrdo heu gardanr coeq mae laq laer maeqnaeq ma. Nymq-mr aqdui-euq ghawrmawr mawrdo heu gardanr coeq mae laq laer aerngae, mawrdo-anr tafler-eu garkawv Jarlif lafkhoer aqdui-anr ghoeq jeq maeqnaeq laf-eu gar yamawr-eu ma. Tiqjeq-aq, mawrdo-aq, nuima jav duq hawr-eu saflar jawrduq taef maqngeur-a. Teumirnae, aqdui yaeqbawq saerlu-aer khardaef mawf-eu lof-aer daef-awr, khar ghae mawf khar pyeuf mawf-eu lof-aer maqya daef maqya pyeuf-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nyiq jeq tiqjeq-aq, yawqha-euq mawrdo-anr yawmuiq-aer yahaw pir mae. Smr jeq tiqjeq-aq, yawqha-euq mawrdo-anr lavsav-eu-aq, yawqhar yawqha yawzeu baw-eu tiqjeq pyeuf mae. Oeq jeq tiqjeq-aq, aqdui shir nar tiqnan keuvlar ngae, Miqyaer aqdui-anr ghawrmawr yawshuif parnaeq laf-eu mae. Ngaq jeq tiqjeq-aq, aqdui-euq mawrdo nae kharmr kharshar-euq lof-aer tiqnan keuvlar ngae, yarkhaq dar gar yadaq mae. Kof jeq tiqjeq-aq, aqdui-euq Sanqpaq Yeqsur khawf, aqdui lof-aer mirtsaq khoertav daefle-awr shiqshaq jir piqle-euq mae. Siq jeq tiqjeq-aq, Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer-aq, jan-eu tsawrhaq deuq-euq mawrdo lafkhoer jawr-eu mae. Yaeq jeq tiqjeq-aq, aqdui tsawrhaqzaq-euq mawrdo-aq, Kalizaq-euq arbar mae. Ghoeq jeq tiqjeq-aq, aqdui-euq mawrdo-aq, Miqyaer-euq uqduq tanqnymr nymrma pyeuf-eu mae. Teumirnae, aqdui yawqghaq navluf yawqha-euq ghawrmawr-anr yawmuiq-aer ya lavsav-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, noeqtaq ma laq. Aqdui-euq ghawrmawr mawrdo heu gardanr coeq mir-a laq. Nymq-mr aer dzeur yaf-euq heu ghoeq jeq-eu garkawv, Jarlif lafkhoer anr-eu lof-aer maeqnaeq ma. Yawbae-euq tiqjeq-aq, aqdui-euq ghawrmawr mawrdo heu-aq, nuima jav duq hawr-eu saflar jawrduq taef maqngeur-a. Yeqsur-anr gawf-eu tsawrhaq saflar paw Yeqsur naeq-aer tiq ghaq taef mae. Teumirnae, yawqha-euq ghawrmawr mawrdo maqmuiq-eu jeq maqya mr-a. Khaqmiq sheu-eu maqaer, aqcawq naeq-aer joe-eu jeq maqaer, maqya mr maqya shar-a. Yaghawq caev caev-eu mae. Tsawrhaq mr-eu iqbax nuideuq dawqtawvluf-aq, yawqha-euq mawrdo lafnyir paw mr-eu mae. Aerkhawf, aqcawq naeq-aer joe-eu ghaq yawqha-euq mawrdo-anr mrbanq-eu mae. Jarlif lafkhoer aer-eu, Yeqsur-anr jan-eu tsawrhaq tiq ghaq-euq mawrdo-aq, Muiq-eu shawr-eu Miqyaer-euq uqduq tanqnymr nymrma pyeuf-eu mae laer aqdui yasiq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer-aq, Miqyaer jawrgar nae oe-awr, jan-eu Kalizaq deuq-euq ghawrmawr mawrdo lafkhoer jawrluf mae. Jan-eu Kalizaq deuq-euq mawrdo-aq, Miqyaer-euq jeq pyeuf-eu mae. Yawqha-euq jeq maqngeur-a. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer arpoeq bif-awr, aqdui-euq mawrdo heu naef Saqdaq-euq aqlaf lafkhoer nae yaerkhof taq-euq mae. Khoermirnae, aqdui-euq mawrdo lafkhoer nae Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer yabi dovlar mae. Maqmuiq maqjaq-eu yawlaeq yawca yawhaiq jeq maqya bi dovlar-a. 1 Gawrliqtu yawhuiq 6 yawnyir 17 khawr 20, yawhuiq 6 yawnyir 17 khawr 20 lafkhoer aer-eu, Sanqpaq Yeqsur-anr gawf-eu tsawrhaq guiqlanq saflar paw Yeqsur naeq-aer tiq ghaq taef mae. Aqdui buq-ir-euq tsawrhaq pyeuflarni, Kali aqdui-anr bibuq-ir naeqlaf-eu mae. Khoermirnae, jan-eu Kalizaq deuq-aq, zifdan ni jawr-awq. Yaqkhav-euq khavbaf taqpar baf, taqpar pi. Khavbaev yawkan pijae-awr, khavbaev khavbaf yawpyar baf yawpyar pi-awq. Nyiq jeq tiqjeq-aq, yawqha-euq mawrdo-anr yawmuiq-aer hawsav-awr ya haw pir mae. 1 Gawrliqtu yawhuiq 6 yawnyir 27, yawhuiq 6 yawnyir 27 lafkhoer hawsher. Ghaqkhaer Pawrluv aer-eu, aqcawq-anr dawqmaeq maeq-eu ghaq geuf-eu khawf, yawqha ghaq Miqyaer-euq maeqshi smq ir-eu ghaq maqpyeuf-eu gharduq, ngar ngaq-euq ghawrmawr ghanrlarni yawqhar yawqha ter ter-aer yufluf ma laer aer-eu mae. Heugar hawngae, yawqha tiqjeq maeq-awr mr-eu tiqjeq mr nar, smq ir-eu tsawrhaq pyeuf-eu mae. Tsawrhaq aqsurghaq maqkaq, Kali-euq zaqkhav geuf nar, mr-eu shar-eu maqaer, yawqha kharngaeq khartmr-eu lof-aer ngaeq-eu tmr-eu maeqnan yadaef caw-awr, yamr yashar caw-eu mae. Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlarni yamr-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, smr jeq tiqjeq, Gaqlaqtiv yawhuiq 6 yawnyir 17, yawhuiq 6 yawnyir 17 lafkhoer hawsher, Pawrluv aqjox-aer aertaq-eu nga. Arsaq saq-eu dawq heulof-aer aer-eu ma. Iqnan tafnar, ngaq-anr tsawrhaq tiq ghaq-iq taqpar lavshuq shaq naeqlaf-a. Aqjeq mirnae aernar, ngaq-euq ghawrmawr khoertav daqluf-eu aqcawq nae bikhaeq bikhav-euq diq-eu khov-eu marbyawf heudeuq-aq, ngar Yeqsur Kali-euq zaqkhav ma laer sarkir kamq-eu ma laer aer-eu mae. Yawqha-euq mawrdo-anr lavsav-eu-aq, yawqhar yawqha yawzeu baw-eu jeq pyeuf-eu mae. Tsawrhaq-euq saflar hawr-eu nuinoeq nuima nuikhanr-aq, mawrdo pawnae taef-aer mawrlar-eu mae. Oeq jeq tiqjeq-aq, aqdui tsawrhaqzaq shir nar, aqdui tsawrhaqzaq-euq ghawrmawr mawrdo heu Miqyaer yawshuif beqpar naeqlaf-euq mae. Aqmyan aqjox-aer beqpar nya ta laer aernar, jan-eu Kalizaq deuq-aq, daef-eu saflar lafkhoer ghawrmawr yawshuif beqpar naeq-awr nae, mq khoertav-anr Miqyaer naeq-aer yajawr le-eu mae. Yawshaef khanqsaer huiqdui dui-eu Miqyaer aqyawf-euq mawrdo lof-aer pyeuflarni, yawshaef khanqsaer maqanr-eu aqdui-euq mawrdo-anr aqyawf yawshuif beqpar janrpar naeqlaf-eu mae. Kharjawr kharjav-eu jeq dawqtawvluf, aqyawf uvlanr-eu uqmov bijawr ni janrnya-eu, aqyawf-euq baoq khoer-anr ghoe-awr buf-ir caer-ir nya-eu aqdui-euq ghawrmawr heu-anr yawshaef khanqsaer byan-eu aqyawf-euq ghawrmawr-anr durler ni yawshuif beqpar naeqlaf-eu mae. Lormav yawhuiq 8 yawnyir 23, yawhuiq 8 yawnyir 23 lafkhoer aer-eu, baetaq-eu jeq taef-aer yadaq yakamq-eu maqngeur-ar. Yawsanr Miqyaer-euq guiqlanq-anr yabae bae-euq aqdui khawf, aqyawf-euq zaq aqdir pyeuflar-awr, ghawrmawr heu buq-ir-eu gar dawqluf ngae, nuima lafkhoer teulof manrluf ma. Aqjeq mirnae aernar, jan-eu tsawrhaq deuq-aq, noeqtmq-eu lafkhoer kakhof-eu jeq-anr ya-euq ma. Noeqtmq taq-eu jeq-anr yamawr nar, maqpar noeqtmq-ar. Aerkhawf, maqya mawr-euq mirnae, yamawr ngae keuvni noeqtmq-eu jeq loq mae. Yamawr nar, yamawr dzeur-euq jeq-anr aqsurghaq par noeqtmq taq-eu. Teumirnae, maqmawr-eu jeq-anr noeqtmq le laer ngeur nar, aqjox-aer yajanr-eu loq ta. Or or-aer yadawq-eu mae. Or or-aer dawq-awr noeqtmq-eu jeq mawrlar ngae keuvni, ya ngae keuvni yanoeqtmq mae. Miqyaer aqdui-euq mawrdo saflar-euq mawrdo yawshuif beqpar naeqlaf ngae keuvni, mawrdo yawshuif ja ngae keuvni yanoeqtmq mae. Jarlif lafkhoer aer-eu, shir-euq tsawrhaq-anr bi ghofdaef lar ngaejawr khawf, khoerlof-aer dur taef-a. Bafpanq-eu ghawrmawr-aq, buf-ir nya-eu jeq pyeuf-eu mae. Aerkhawf, bi ghofdaef lar-eu ghawrmawr-aq, maqbuf-ir nya-eu jeq pyeuf-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, ghofdaef lar-eu ghawrmawr-aq, maqpar shir nya-a. Teumirnae, maqbuf-ir nya, maqcaer-ir nya-a. Bafpanq-eu ghawrmawr-aq, maqhaw muiq-eu uqtaf, ghaq maqanr-eu ghawrmawr pyeuf-eu mae. Aerkhawf, bi ghofdaef lar-eu ghawrmawr-aq, hawmuiq duidui-awr ghaq anr-eu ghawrmawr pyeuf-eu mae. Bafpanq-eu ghawrmawr-aq, shiqshaq jir-euq ghawrmawr pyeuf-eu mae. Aerkhawf, bi ghofdaef lar ngae-aq, saflar-euq ghawrmawr pyeuf-eu mae. Shiqshaq jir ghawrmawr yawqmawr navluf gharduq saflar ghawrmawr baw-eu mae. Teumirnae, aqcawq-euq ghawrmawr taef-aer maqngeur nya tawr, ngaq-euq ghawrmawr khawf daef-eu saflar-euq ghawrmawr yawshuif ya mir-a laer noeqtmq-awq. Aerkhawf, Yeqsur-anr maqjan nar, ghawrmawr yawshuif ja nya-eu khawf, laqkhaq caerduq maqjav-a. Siqbuir lanma-anr jirtsov-aer yapuf-ir-awr, yashaq-ir-eu mae. Shaqdui-euq maqbaw, shaqshar ya-eu maqbaw ni yashaq saef mae. Shaq-eu jeq yadaq-eu jeq taef-aer puq-eu mirnae, shir mawf khawf maqshir nya-aer, teulof-aer yashaq-eu jeq taef-aer puq-eu mae. Teujeq-aq, siqbuir lanma-anr ya ir-eu deuq-euq jeqbir pyeuf-eu mae. Teulof-aer bishaq-eu laer Miqyaer tsawrhaqzaq-anr bae-euq maqngeur-a. Aerkhawf, Miqyaer nae bae-euq tsawrhaq yawbae ghaq pyeuf-eu Aqdaq Erbav nae iqbax mr-euq mirnae, maqngeur-eu jeq-aer ga dovlar-awr yashaq-eu mae. Miqyaer-anr nae maqtsaq tsawrhaqzaq yawqhar yawqha-anr nae tsaq-eu mae. Aqjeq baqdanae nga laer aer nar, naef Saqdaq-euq maershuir-anr tsawrhaqzaq tawvler-euq baqda mirnae mae. Miqyaer bae ngae, Aqdaq-anr yawdaef bidaef-eu gharduq bae-euq mae laer, Jarlif lafkhoer boftaq-euq mae. Aerkhawf, arsaq saq-eu ghaq pyeuf-eu Aqdaq yawqghaq yawqghaq daef-eu jeq bif-eu yawsanr ghaq pyeuf-eu mae. Arsaq saq-eu Aqdaq nyiq ghaq tiq ghaq pyeuf-eu ghaq Yeqsur Kali mae. Saflar-anr taf-eu daef-eu jeq yawbae keuvle-euq maqngeur-a. Shiqshaq jir-anr taf-eu daef-eu jeq keuvle-awr nae hawr-eu, saflar-anr taf-eu daef-eu jeq keuvle-euq mae. Aqdaq yawbae ghaq mirtsaq nae taev-awr, mirtsaq-anr nae dovle-euq mae. Aqdaq nyiq ghaq tiq ghaq mq-anr nae oe-euq mae. Mirtsaq-anr taf-eu tsawrhaq deuq-aq, mirtsaq yur-awr taev taq-euq ghaq-anr dur-eu mae. Mq-anr taf-eu tsawrhaq deuq-aq, mq-anr nae oe-euq ghaq-anr dur-eu mae. Mirtsaq yur-awr taev taq-euq ghaq-euq arghaer-aq, aqdui piluf-eu lof-aer, mq-anr nae oe-euq ghaq-euq arghaer aqdui parya pi taef-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Kalizaq deuq-or, ngar aermawf-eu-aq, heulof-aer ma. Shiqshaq jir-euq ghawrmawr heu-aq, Miqyaer-euq mirkhanq-anr maqjawr ler nya-a. Buf-ir caer-ir nya-eu jeq nae-aq, maqbuf maqcaer-ir nya-eu jeq-anr maqya nya-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, ngaq jeq tiqjeq-aq, aqdui-euq mawrdo nae kharmr-euq lof-aer tiqnan keuvlar ngae, Miqyaer yarkhaq yabi dar-eu mae. Yawmuiq mr-euq tsawrhaq yawmuiq ya-awr, yawhaiq mr-awr, maqnoeq pov maqnoeq par ni daef-awr, yir jir-euq tsawrhaq daqoq siqbuir lanma of-eu mae. Aqdui yawqghaq navluf yawqha-euq mawrdo lafkhoer daefluf jawrluf ngae, yawqha nae kharmr kharshar taq-euq lof-aer, yaqni Kali yarkhaq dar-euq nuirmanq manqma-euq maeqshi ya keuvle-euq mae. Teugar keuvle-awr, yawqghaq navluf yawqha nae kharmr kharshar dzeur-euq lof-aer, muiq-eu maqaer, doer-eu maqaer, yawqha-anr khar of-eu shaqbymr ya taef-a. Kof jeq tiqjeq, Sanqpaq Yeqsur mirtsaq khoertav daefle ngae, tsawrhaqzaq lof-aer shiqshaq jir pi-awr daefle-euq mae. Aerkhawf, Sanqpaq Yeqsur-aq, iqbax maqmr-a. Miqyaer-euq lafkhoer khar-anr-eu jeq dawqtawvluf, Yeqsur Kali-euq lafkhoer tiqbyan ni anr-eu mae. Aqdui-anr aqyawf-euq lafkhoer tiqbyan tiqlof yajawr-eu jeq biftaq-euq mae. Khoer baqdanae, Kali mirtsaq heu khoertav yaf Kali-eu laer ghae ngae, aqyawf Miqyaer-anr heulof-aer aernaeq-eu mae. Lawrnaeq damqnaeq-eu heujeq-anr nawr maqgeufmawf-a. Aerkhawf, ngaq-anr ghawrmawr tiq mawr nawq nae lavsav naeqlaf-euq mae laer aer-eu mae. Yeqsur-euq ghawrmawr Miqyaer nae lavsav taq-eu jeq-aq, iqbax yaqdeuq-eu gharduq lawr-eu jeq pyeufni laeqhmq taq-euq mae. Yeqsur maqdaef le-euq yawkaq, iqbax-euq gharduq jeqzaq taef-aer lawr-eu mae. Aerkhawf, Yeqsur daefle-awr, Yeqsur-euq ghawrmawr jeqzaq-euq danyar lawrdan-eu mirnae, tiqjawr-iq lawr-eu jeq maqpar loq-a. Yeqsur-euq siq nae aqdui-euq iqbax-anr ciqbur ciqshawr naeqlaf-eu mae. Yeqsur nae aqyawf-euq ghawrmawr aqdui-euq gharduq lawrnaeq laf-eu teu-aq, mqmaq maqbyav zarzir gmq-eu jif-eu jeq pyeuf-eu mae. Siqjeq tiqjeq, Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer-aq, jan-eu Kalizaq deuq-eu lafkhoer jawr-eu mae. Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer-aq, Miqyaer-euq garkawv aqdui-anr yawtsaq yawdawr jeq panmaeq naeqlaf-eu ghaq pyeuf-eu mae. Aerkhawf, mirtsaqzaq deuq-aq, aqyawf-anr nuima lafkhoer keuvni maqkhageuf nya-a. Aqyawfmaf aqyawf-anr maqsiq nya-a. Aerkhawf, Kali-anr siqnya-awr jan-eu tsawrhaq deuq-aq, aqyawf-anr siqnya mae. Aqjeq mirnae aernar, Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer-aq, Miqyaer-anr jan-eu deuq naeq-aer jawr-awr, Miqyaer-anr siqnya-eu Kalizaq deuq-euq lafkhoer jawrluf-eu mae. Jan-eu Kalizaq deuq-euq ghawrmawr-aq, muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer jawrduq pyeuf-eu mirnae, uqduq tanqnymr lof-aer dur-eu mae. Aqdui-euq ghawrmawr-aq, yawqha-euq maqngeur-a. Miqyaer-euq jeq pyeuf-eu mae. Miqyaer arpoeq bif-awr yeurcaev ghaq-eu mae. Khoermirnae, aqdui-euq lafkhoer nae Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer yabi dovlar mae. Yaef jeq tiqjeq-aq, aqdui tsawrhaqzaq-euq mawrdo-aq, Kalizaq armur-euq arbar mae. Mawrdo tiqdo lafkhoer arsaer ghawqmya jeq tsof-eu lof-aer durni, Kalizaq ghawqmyani jawr khawf, Kali-euq ghawrmawr tiq mawr-anr tsoftsaf luf-eu arsaer deuq pyeuf-eu mae. Maqdur ler-eu arsaer deuq ghawqmyani tsofluf khawf, ghawrmawr tiq mawr taefmae. Tsawrhaqzaq yawpyur yawner yawnav laer jawr khawf, jan-eu tsawrhaq deuq-aq, Kali-euq ghawrmawr-anr tsoftsaf luf-eu arsaer deuq mae. Kalizaq armur-aq, Kali tiqbyan ni jawr-eu Kali-euq ghawrmawr mae. Kali-aq, yawqjeq navluf-anr, yawqgar navluf-anr bibyan lar-eu ghaq mae. Yeqsur-aq, aqyawf-euq ghawrmawr pyeuf-eu Kalizaq armur-euq uqduq pyeuf-awr, ghawrmawr khoer-anr yawdaef bidaef-eu ghaq pyeuf-eu mae. Kharjawr kharjav-eu jeq dawqtawvluf khoertav aqyawf huiqdzaeq manrdzaeqni, shir-euq gar ghofdaef lar-euq daefbae bae le-euq ghaq pyeuf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, ghoeq jeq tiqjeq, arsaq saq-eu jeq, jan-eu tsawrhaq deuq-euq mawrdo-aq, Miqyaer-euq jawrduq pyeuf-awr, Miqyaer-euq uqduq tanqnymr nymrma mae laer Jarlif maeqnaeq laf-eu mae. Teubaqda nae jan-eu Kalizaq deuq-or, yawqha-euq ghawrmawr yawmuiq-aer lavshav-awq. Kali-anr maqjan-eu tsawrhaq naeq-aer nuima tiqgar taf-awr taqdaef. Khoerlof-aer maqgeuf nya-a. Yawtsaq yawdawr jeq hawr-eu maqtsaq maqdawr-eu jeq tiqgar maqtaf nya-a. Yawshaef hawr-eu yawzanr tiqgar maqjav nya-a. Kali-anr jan-eu tsawrhaq maqjan-eu deuq naeq-aer maqbyawv ler nya-a. Miqyaer-euq uqduq tanqnymr hawr-eu tanqpanq aqma mawrkawr tiqgar maqjav nya-a. Aqdui-aq, daefluf-eu Miqyaer-euq uqduq tanqnymr mae laer, Jarlif lafkhoer aqdui-anr maeqnaeq laf-eu mae. Miqyaer nawq-anr aqmyanluf ngae ghaeluf, aqyawf dawq nawmaf narhaq lof-aer, yawhaiq jeq-anr nawq laqkhaq caeluf nar, nuisar jeq Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saqngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof zaluf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma. Yawqha lafkhoer yawshaef bya.